o Dula Kwphrani hachamni somonde parani borok tamo sa khwnai naidi. O jaga chibuk kotorma bojak khe baksa nugwi nai 8-9 bosor hamya wngnai bo tongo. Hwnkhe uskango accident wngwi nai o hachamano saklom nosto wngnai bo tongo. Hwnkhe haini hai uskango tei kaisa accident wngwi yakung swkwi urinai bo tongo. Hwnkhe o hachamo mang tamo swk gothana wng agini thekeno o hachamo gothana wng phai hwno. Puila o Dula Kwphra hacham, Raikos hacham. Swkang waisa abo hai kheno accident wngwi sakolom rok phati baikha. Hwnkhe tabuk haino hai wngwi nai yatharo baiwi GB kwlai tongkha. Twrwk twrwk khlai joto chalok baidi, aste aste khe chalok baidi. Hwnkhe teibo khoti wngnai, lakh lakh hajar hajar khoti wngnai. O Dula Kwphrani hachamo oro tamo tong? Agi tamo tong, aswk borok nosto wng? Chibuk kotorma tongkha o jaga o khanai gwnang. Abo nugwi bwsa lengwi nai. Onek prai borok no lengwi nai kwlaiwi baksa thwibaikha, baksa ba hamya kwlai tongbaikha, abo hai bahut bosor wngkha. Hwnkhe tabuk khe accident mango, accident mango, obo hai choli tongo o hachamo. Uskango je a wngkha saklom nosto wngmani sikla, gari bai bike thutalaimani, abo o jaga no. O jaga no. Khe tabuk accident wngwi je yakung bainai, o jaga no. Swkwi kogwi uri thanai, ombo oroni o jaga no, o hachamo no accident wngo. Oboni se swkang. Oro tei tamo accident wngkha? Oboni se swkang hwnkhe chibuk kotorma bojak kha nugwi bo nugwi lengwi. Sabo nuk? O bwthaini bwsala. Bo khe tamo khaina thangmani aphuru? Bo khe load soi phaimani ta. Load soi phaimani, chibuk kotorma bojak nugwi khanai gwnang nugwi aro lengwi khasiya wngwi nai hamya kotor kotor kwlai baikha bobo. Sabo naikha sa aphuru khe bono? Hwnkhe o himwi tongnai rok nugwi nai naikha ta. Nai nai hamya kwlai tongkha, hwnkhe haino 8-9 bosor tongkha bo, haikhe hamya ma, hamya ma, hamya ma. A chibuk nukma da, a chibuk khandai gwnang nukma da se kirikha? O chibuk nukmano kotorma kwkhwrang kotorma phai bojak kho. Bwswk tor? Haino aswk kotorma phai bojak tong bo lama o. Abo khe sosi chibuk da na mwtai da wngkha tamo? Abo mwtai ni hinwi halai bo khe oko oro bebak guri tongbo hatai o. A bagwi tabuk. Sab sab nukha abo chibuk no? O ma, joto prai nuknai bang bole, 8-9 jon se nukha na mwtai. Abo nuknai khe se nugo, nukya khe nukya tai ko abo hai ta. Kwkhwrang da, kosom da, kotor, bwswk kotor bo? Kosom bo, kosom kotorma pho. Hai khandai gwnang pho. Abo khe borok chibuk nani mwtai no abo hinwi halai ta. Hwnkhe nuknai rok bisingo bo sim da lum, tamo khe bo lumnani bumo? Bwthai. Bo tabuk khe kaham da wngkha? Tabuk le mota moti kaham wngkha, phantongni. Hwnkhe ba mwtai da atai rwlaikha, potere po nailaikha, doctor nanglaikha, hwnkhe hamwi tongkha ta. Hwnkhe e pore se, oko swkang mung bole na masa, a biyang se kamo. Pogwi tongkha ta para mo, onek por. Abo khe tamo wng? Abo hai kheno accident wngwi nai, bo khe kisa yak thwi yak rok kuk bai kha ta. Aswk dukhu maliya ta. Oh, hwnkhe chwng khwnaman, chwng khwnaman se tip se kwbang tong ta ro na? Teibo kwbang tong. O sakolom nosto wngnai kaisa. Abo. Hwnkhe uskango accident wngnai yakung wngko swkwi urinai kaisa. Hwnkhe oboni se swkang teibo. Teibo wngnai tongo. Hwnkhe sabo abo khe? Oroni chini oko moni bupha oko ta Papaya sata bobo aroni cycle accident wngwi yakung yakrok bebak nosto wngbai bono bo haino doctor rok nairwkha yakung ma hamrwkha onek bwrai bwrak wngkha oro. Sudu o wngko o hacham mang na? O hacham o mamang. Mane kuk bai o, hwnkhe yathek kisa ma dukhu ma bai, yaktor kisa ma dukhu ma bai obo hai ta. Tobo thwichok ya kho ta hai ta. O a je, a chibuk nuknai hinwi kwrwi da? O chibuk bojak khe kotorma khe nuknai. Hwnkhe o nuknai rokni bisingo bo simi da lumkha. Hwnkhe tei o alada nuknai bo. Alada nuknai rok bo lumo, lum phano kisa misa khe hamkha, bo khe ekdom kwlai lengjak tai ko. Lengwi nai, bui nugwi khe khojai twlang laikha, twlang lai khe mwtai atai rwlai kha, doctor o twlang laiwi nai hamkha ta tabuk khe. Obo haino tongkha ta. O hacham no norok khe tamoni uansuk aswk kwbangma borok tei oni jaga khe nosto wngya, o jaga mango na chibuk nukjago. Hwnkhe o jaga o no accident wngo, yakung baio, borok nosto wngo. Hakchen kotor bwla, abo hakchen kotor mani mwtai lasio hai hinwi hwnbai ta bwrwichwk bura rok. Hakchen kotor mwtai rok lasima jaga khe khopjak kha khe abo hai nugo, mani kwlaio, thwibaio abo hai ta. Agi rogo o jaga burasa rok sikirima rok, but petini laisuma rok, na swkal chwngma rok abo hai rok khe tong. Tongbai pho. Oro borok sai bole accident wngnaini bwkrajwk ta. Oh, tobo nwng o gana bo saiman hori tongo, o Dula khe o hacham de nwng bai gana si. Eko oro borok bo chini. Oro hamjak phaiman bwswk balokha? Balokha, bo tabuk ya ang, oko Joy Bangla judo nungmani swkang no ang phaijak. Aphuru thikno hachamo gothona khwnai phaimani na? Khwnai phaimani. Tak phan, tak phan type se wngo, type se wngo. Obo hai se khwnai tongo. Hwnkhe din by din, obo hai khe teibo accident wngwi tongo, hwnkhe nwng khe tamo sana muchungo oro? Gari aste aste khe chalokna bagwi ta bwswng ta koi tong ta. Twrwk twrwk khe chalok di, oro phai khe thwinai borok. Obo hai se na? Je on jaga jespan ongko speed khe chalok phaidi oro phaikhe ma dera phaio na. Abo hai naite abo barba. School phainai rok thangtwi phaitwi oro nangkhe o hachamo ongkhorwi phano o bike rokno twrwk twrwk khe laidi. Oro phaikha hwnkhe chini borok rok teibo khoti wngbainai kha. Belai khe oro ang bo kirio, ani labar bagan bo ayang no, ang ayang ni phaikhe ang teibo kirio o jaga. Ani borok no ang se ma sao sal khe ongkhor di nangkhe ang kirijago hachamo hwnwi. Nangkhe himwi phano laigra di hai khe? Himwi phano laigra di. O hacham. O hacham no. Hwnkhe tai se uswkang bo kok kumui se accident wngwi kota bai GB rogo thangwi ma tongkha. Kaham kwrwng thangmani si. Hwnkhe o chaloknai rok bo kisa twrwk twrwk khe chalokna nango. Chini borok bo belai jesphano sajak di rwngya jat. Norok bo bongno kisa sai rwnani dorkar ta. Ani jora tei aswkno hambai. Hwnkhe nwng le tamo uansuk oni jaga do speed chalok tong kwbangma jaga. O jaga phaikha hwnkhe no, o jaga phaikha hwnkhe no bui accident wng phaio. O jaga phaikhe no accident wng phaio, hwnkhe borok se uansukya. Hacham da dos wngma kwlai na chaloknai rok dos wngma kwlai? Chaloknai dos, hwnkhe hacham bo dos, hwnkhe ba tei bo wngkha ta hwnkhe chwrai tabuk chwrai rok sai bo busiya hwnkhe tang khainai ba. Hwnkhe ko aborok no ma salai ta bo twrwk twrwk chalok baidi, siyang rok thangkha ang sao, norok tamo aswk doi chalok. Chwrai rok somoi hima himwi tongo, school thang tongo, norok ma khe ta chalok di hinwi sakhe chwngno jolijak bwlwi borok. Yamtwi rok hinwi ma sata. Oni jaga je jaga phano norok speed khe chalok phaidi, yango phano chalok di, oni jaga accident wngya. Sudu o Dula Kwpra ni hachamo phaikhe no TSR camp tola o hwnkha khe no accident wngmani o tabuk nukjagwi tongo. Hwnkhe oroni parani borok rokno swngwi naikha, borok khe sao o jaga o hacham dus tongo, oro kirima singcha tamo tong? Tamo tongwi no hachamo aswk borok rok accident wng? Puila accident wngnai bo, bo sak bak wngkho, tabuk phano rok kaham khe bachai maya kho. Hwnkhe tabuk swkango accident wngnai bo, bo bo haino yakung pura swkwi uri thangkha. Hwnkhe borok obono koikha, o hachamo phaikha hwnkhe jesa khe phano norok o hachamo chalokya karwi bike ni ongkhorwi phano o hacham lai phano chalok di. Borok bo oro phaikha hwnkhe dona muchungnai. Ayang ni phaikha hwnkhe bo ongkho togo, yang ni phaikhe bo tanrwi kathogo. Obo haino kaisa o hacham. Aboni bagwi no o jaga dero. Hwnkhe tini ni bagwi swnglai sinai o hacham ni somonde norok tamo uansuk, o hachamo tamo tongwi manna. Agini theke no sikiri sokoro khaijago, chibuk nugo, borok accident wngo, thwilai thanglai wngo, kugo, obo haino o hachamo mang. O hacham ni somonde norok tamo uansuk norok bo swidi. Hwnkhe tini ni bagwi swnglai sinai jotono hambai.